Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Лаҵарамза 17 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥигеит. Уаҟа иалацәажәан иааиуа атәыла ахада иалхрақәа рыламҭалазы ареспубликаҿы ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа. Абри атәы аалыцҳауеит Аԥсны Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡыԥҳа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа ҩыџьа ицхырааҩцәа иргәабзиара аҭагылазаашьазы ииашоу аинформациа ахьыҟам ауаажәлараҿы агәҭынчымра цәырнагоит, ҳтәыла ауааԥсыра ԥыҭҩык рҳәамҭақәа, Тамшь ақыҭан имҩаԥгаз аизарагьы убрахь иналаҵаны, аҭагылазаашьа адыруадаҩуеит. Убри инамаданы изыхәҭоу аусбарҭақәа аҿҳәара кьаҿк иалагӡаны, аусҭҵаара аҳәаақәа ирҭагӡаны, иҟоу аинформациа еидыркылароуп анаҩс рылаҳәаразы ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Рауль Ҳаџьымба ашәарҭадаратә хеилак иалахәыз адырра риҭеит Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилаки амчратә усбарҭақәеи рнапхгаҩцәа ҭелла дышрацәажәоз, урҭ Аԥсны азнихьчаратә усбарҭақәа ацхыраара рыҭара ишазыхиоу. Ари аҩыза аҭагылазаашьа аҟны аҳақьымцәа рымаӡеи адиагноз ацәыргара ҟалом ҳәа иҟоу ацәажәарақәеи ииашам ҳәа азысыԥхьаӡоит ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Атәыла апрокурор хада ашәарҭадаратә хеилак алахәылацәа иреиҳәеит ишеиҿкаау агәыԥ лаҵарамза 20 инаркны Урыстәылатәи Афедерациа аҟны аусура иалаго. Арҭ агәаҭарақәа раан ироуа аинформациа иаарласны ауаажәларра ирылаҳәахоит. Ашәарҭадаратә хеилак аилатәара ашьҭахь Рауль Ҳаџьымба акурорттә сезон аҽазыҟаҵара иазкыз инарҭбааз аилацәажәара мҩаԥигеит. Уаҟа дазааҭгылеит атәыла ахада иалхрақәа рыламҭалазы ареспубликаҿы иҟоу ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа. В последние дни у нас очень активно в Абхазии обсуждается одна тема. И мы должны сопереживать с этой ситуацией. Но жизнь государства продолжается. И всякого рода домыслы, догадки — это не дело людей, которые далеки от всех этих процессов. Есть соответствующие службы, даны соответствующие поручения, занимаются не только представители наших государственных структур, а мы попросили и наших коллег, с которыми у нас есть соответствующие соглашения, содействовать этому процессу. Будут результаты, всё будет известно. Поэтому не нужно нам создавать определённых сложных проблем. То, о чём говорилось здесь. Выборы, будут ли сложно? Слушайте, а что, выборы у нас когда-то либо были простыми? Не всегда сложно. Ну, давайте сдержаннее относиться. Давайте друг к другу с уважением подходить к решению этих вопросов. Мне, как главе государства, больше всего как раз-таки и хотелось бы, чтобы был бы покой и мир на нашей земле. 2018-тәи акурорттә сезон аихшьаалақәеи 2019 шықәсазтәи асезон ҿыц иахьынӡазыҟаҵои ирызкын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәара. Аԥсшьаҩцәа ҳтәыла радыԥхьаларазы зегь раԥхьа иргыланы ихымԥадатәу зҵаароуп ашәарҭадара аԥҵара, амаҵзура ахаҭабзиара ашьҭыхра, иара убас акрыфарҭақәа рсанитартә ҭагылазаашьа аиӷьтәра ҳәа азгәаҭан аилацәажәараҿы. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба далархәны акурорттә сезон азҵаара иазку аилатәара мшаԥымзазгьы мҩаԥысхьан. Уаҟа иалкааз агхақәа рырҽеиразы аусурақәа еиҿкаан. Инарҭбааз аилацәажәараҿы ажәахә ҟаиҵеит Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиа. Ҳазҭоу ашықәс хәажәкырамзазы акурортқәеи атуризми рзы аминистрра алахәын Москва имҩаԥысыз жәларбжьаратәи атурист цәыргақәҵа. Араҟа аусеицуразы анапы рыҵаҩын акыр аиқәшаҳаҭрақәа. Ашьҭахь имҩаԥган аӡыргаратә турқәа. Аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа аттестациа иахысуеит. Урыстәылатәи аканал 40 минуҭ ицо Аԥсны иазку афильм аҭыхразы аицәажәарақәа мҩаԥысит. Автандил Гарцкиа иара убас иазгәеиҭеит Аԥсны атуристцәа радыԥхьаларазы акыр ишрыцклаԥштәу амшын аԥшаҳәеи апаркқәеи акрыфарҭақәеи рҭагылазаашьа. В информационном плане, естественно, на том уровне, что позволяют наши возможности, мы готовы. Наш сайт пополняется необходимой информацией, и эта работа завершится до конца месяца. Также работает впервые прямая бесплатная горячая линия 8 800, где на интересующие вопросы туристов готовы ответить сотрудники министерства. И напомню, что это было сделано в целях противодействия мошенникам, но мы пошли дальше и отвечаем теперь и на другие вопросы. Также для удобства туристам будут распространяться через кассы экскурсоводов на маршрутах, на границе бесплатно печатная продукция, где туристы найдут информацию о наших туристических объектах и необходимые номера телефонов, в том числе и для экстренных случаев. Автандил Гарцқьиа иҳәеит, сынтәатәи ашықәс иалагӡаны Холодная речка араион аҿы ишаарту аетнографиатә музеи, иара убас Пицунда ақалақь аҿы Бзыԥ аӡиас ахырхарҭа ԥсахны ақалақьуаа еиԥҟьарада аӡы роуа ишырзыҟаҵоу. Аилатәараҿы ихадоу азҵаарақәа ируакын аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи ршәарҭадара алыршара. Сынтәа уи азҵаара шыӡбаху атәы далацәажәеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба. Азҿлымҳара аҭан аҳәынҭавтоинспекциа ахаҭарнакцәа русушьа. Амҩатә ԥҟарақәа еилазгаз рыда аԥсшьаҩцәа рмашьынақәа аанрымкыларц азы адҵа ҟаиҵеит аминистр Гари Аршба. Помимо уже действующих на республиканской трассе Псоу-Ингур комплексов автофиксации нарушений правил дорожного движения, обеспечить поэтапное оснащение стационарных постов ДПС ГАИ Псоу, Мсера, Бамбора, Эшера, Кодор комплексами сбора и обработки данных о нарушении правил дорожного движения, увеличить группировку камер фиксации нарушений правил дорожного движения на 15 единиц. Запретить остановку транспортных средств с иностранными номерными знаками вне пределов стационарных постов ДПС и, соответственно, беспричинную остановку данного вида автотранспорта. Останавливать транспорт на стационарных постах можно будет лишь только с получением каких-либо ориентировок или же за грубое нарушение правил дорожного движения. Аԥхын ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа русура шеиҿкаахо, амедицина ацхыраара шрыҭахо атәы дазааҭгылеит Аԥсны агәабзиарахьчара министр Ҭамаз Цахнакиа. Аминистр иҳәеит, зегь раасҭа аԥсшьаҩцәа зҭаауа Гагра араион шеиқәыршәу атранспорти зда ԥсыхәа ыҟам амедицинатә мыругақәеи рыла. Ахылаԥшра аҭан иара убас Ԥсоу аҳәынҭқарратә ҳәааҿ игылоу амаҵзурақәа рхаҭарнакцәа рхымҩаԥгашьа. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәа рзы аминистр Даур Кәырмазиа иқәгылараҿы рыхшыҩ азишьҭит аекскурсиатә маҵзурақәа зегь реиҳа илаҟәны ашәахтә шрықәу атәы. Иара убас иазгәеиҭеит ҷыдалатәи ашәахтә зшәоу рахь ишаҵанакуа хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа. Убри аан аԥсшьарҭатә ҩнқәа аԥсшьаҩцәа заҟаҩы ирыдыркыло ашәҟәы иҭаргалаӡом. Если говорить о показателях и о работе налоговых органов, то в части коллективных средств размещения по итогам прошлого года могу доложить, что и по количеству зарегистрированных туристов, здесь, если позволите, поясню один момент, ещё раз, на всякий случай, мы что-то не в курсе. У нас большое количество приходится на объекты индивидуальных предпринимателей, находящиеся на спецналоге, и на этих объектах никакого учёта ни оборота, ни количества туристов никто никогда не ведёт. И поэтому учёт туристов и количество зарегистрированных туристов, и количество койко-дней, и количество оборотов проводится на объектах юридических лиц. Так по этому показателю мы в прошлом году достигли показателя 2016 года. Миллиард 300 тысяч койко-дней, зарегистрированных на всех объектах коллективных средств. Астандарти атехникатә хархәареи рзы аҳәынҭқарратә еилак аиҳабы Гари Саманба иқәгылараҿы дазааҭгылеит дара агәаҭаратә усурақәа еснагь ишымҩаԥырго атәы. Иара иҳәеит, русура иалҵшәаны ишаарԥшу 8 тоннак зыҿҳәара ахыԥахьоу аԥсыӡи, 12 тонна ауасажьи, иара убас ахшлыхи. Арҭ ашәҟәқәа арбитраж ӡбарҭаҿы ишьҭоуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инаҵшьны иазгәеиҭеит аҳәынҭқарратә ҳәаа иахыганы иаарго афатә аалыҵқәа ҷыдала агәаҭара иахрыжьларц азы. Иара убас дырзааҭгылеит аԥсшьаҩцәа қәнагала рымаҵ ауразы аҭагылазаашьа аиӷьтәразы ауснагӡатәқәа рыдыркыларц. Говорить о том, что у нас в этой сфере всё плохо, наверное, неправильно. Не то, что не наверное, а неправильно. Многое что сделано, хочется, чтобы было больше, но не всё зависит иногда и от нас. Есть определённые факторы, которые влияют и на нашу ситуацию внутри страны. Что касается работы той же ГАИ, сказано, да не только россиян, не имеете вы права останавливать машины, если он едет в соответствии с правилами, которые существуют у нас в республике. На каком основании должны останавливать этих людей? Тем более, я ещё раз говорю, гостей, которые едут по нашим трассам, не нарушают. Теперь, что касается границы. Ну, вы говорите о том, что у нас на границе всё идеально, всё хорошо. У нас на границе не всё идеально, ребята. У нас на границе, начиная от внешнего вида и взаимоотношения, которые возникают между теми, кто приезжают, и нашими людьми, которые, это не только пограничников касается, это касается всех. Всех структур, которые находятся на границе. Мы зачастую не умеем разговаривать. Мы нормально «здравствуй» сказать, «добро пожаловать» сказать не можем. Что касается тех же грузов, которые перевозим мы в этот период, и не только в этот период, я просил бы и таможенное руководство, и всех тех, кто имеет отношение к этим процессам, осуществлять соответствующий контроль за ввозимыми, особенно продуктами. Потом не будет того, о чем говорили здесь представители Госстандарта и санэпидстанции. Не будет таких тонн баранины, таких тонн рыбы, которыми травят и наших людей, и отдыхающих. Надеюсь, что сезон будет у нас получше. Здесь было отмечено, в прошлом году был чемпионат мира, но при всем при этом удалось выйти из труднейшего тогда положения. Успехов вам всем! Аилатәараҿы иқәгылаз атуризм аусхк знапы алаку аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа иара убас азааҭгылеит сынтәа акурорттә сезон ишазыҟаҵоу, ирыгу, ирыбзоу атәы. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иҟанаҵаз ааԥхьарала, официалтә визитла ҳреспублика ахь иааит Урыстәылатәи афундаменталтә ҭҵаарақәа рфонд ахеилак ахантәаҩы Владислав Панченко напхгара ззиуаз аделегациа. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны анапаҵаҩын Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Урыстәылатәи афундаменталтә ҭҵаарақәа рфонди русеицуразы аиқәшаҳаҭра. Урыстәылатәи афундаменталтә ҭҵаарақәа рфонд ахықәкы хадақәа ируакуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла афундаменталтә ҭҵаарадырра иаҵанакуа аусумҭақәа ацхыраара рыҭара. Афонд атәылақәа жәпакы аус рыцнауеит, урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Аԥсны. Аиԥылара аартуа ҳреспублика Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Урыстәылатәи афундаменталтә ҭҵаарақәа рфонди раԥхьатәи аиқәшаҳаҭра шрыбжьарҵаз 2010 шықәса рзы. Уи инаҷыдангьы Урыстәылатәи Афедерациа анаукатә усҳәарҭақәеи ҳакадемиеи аимадара шрыбжьо. Президиум АНА и подведомственные ей институты сотрудничают с целым рядом учреждений Российской Федерации. Ещё в 2005 году было подписано соглашение с Российской академией наук. В 2009 году первое соглашение с РФФИ, а в 2010 году с РГНФ. Наиболее эффективно и результативно это сотрудничество проходит через совместные проекты РФФИ АНА. Мы придаём такому формату сотрудничества особый смысл для развития науки в Абхазии в контексте научного пространства Российской Федерации. И не только. Аиԥылараҿы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Урыстәылатәи афундаменталтә ҭҵаарақәа рфонди рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра напы аҵаҩын. Урыстәылатәи афундаменталтә ҭҵаарақәа рфонд ахеилак ахантәаҩы Владислав Панченко инарҭбаан дазааҭгылеит афонд аусура шеиҿкаау, иамоу ахырхарҭақәа, насгьы имҩаԥнаго аицлабрақәа ртәы. 27 апреля 19-го года нам исполнилось 27 лет. Каждый год мы поддержим 70 тысяч, а всего мы поддержали где-то здесь есть вот 300 тысяч российских учёных. 10 тысяч молодых учёных поддерживаются ежегодно. Более 250 книг и монографий мы издаём. Совместные исследования с 57 научными фондами, финансирующими науку организаций и финансирующими науку организациями из 41 страны мира. Урыстәылатәи афундаменталтә ҭҵаарадыррақәа рфонд ахеилак ахантәаҩи Аԥсны Академиа Ахадеи аҳамҭақәа еимырдеит. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҟаԥҵа инақәыршәаны иалхыз академикцәа, алахәыла акорреспондентцәа, иара убас ҳаҭыр зқәу алахәыла адипломқәа ранашьан. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит афундаменталтә ҭҵаарадыррақәа Урыстәыла рфонд ахеилак ахантәаҩы Владислав Панченко. Асас диԥыло атәыла ахада иазгәеиҭеит Аԥсны анапхгара шадгылоу ҩтәылак рыҭҵаарадырратә еилазаарақәа рыбжьара аимадарақәа рырҿиареи рырӷәӷәареи. Владислав Панченко Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит адкыларазы. Иагьазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи рнаукатә еиҿкаарақәа рыбжьара ишышьақәгылоу аимадарақәа, иҟоуп хаз игоу алҵшәақәагьы, урҭ адҳәалоуп афизика-техникатә институт. Аԥсны анаукақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа ихәҭаахьала иазгәеиҭеит афундаменталтә ҭҵаарадыррақәа Урыстәыла рфонд ахаҭарнакцәа Аԥсныҟа раара иалагӡаны анапызҵаҩу аиқәшаҳаҭра аҵак ду шамоу. Мы все эти годы старались сохранить наши контакты, вот, о которых вы говорите. И вообще-то говоря, уже 10 лет мы, ну, может быть, так скромно, но тем не менее продолжаем совместные работы. И вот сегодня мы смотрели, есть отдельные результаты, ну, как вы правильно отметили, связанные с физико-техническим институтом, плазменные исследования. Вот интересные работы все были по, так сказать, такой гидрофизической акустике все проводили. Это были очень сильные работы, я их сам знаю, я знаю людей, которые этим занимались, так сказать, ну. Мы, откровенно говоря, хотим этих отношений и ратуем за то, чтобы они развивались, особенно в тех направлениях, которые для нас очень важны. Учитывая те предыдущие контакты, те отношения, которые были ещё при Советском Союзе, здесь была достаточно серьёзная база научная, которая позволяла совершенно по-другому Абхазии выглядеть. Там, где есть возможность сотрудничать, там, где есть возможность работать, мы готовы в этом направлении выстраивать отношения. Визит Владислава Яковлевича, это для нас очень значимый. Почему? Потому что работа с Российским гуманитарным фондом фундаментальных исследований для нас, нам, абхазским учёным, абхазской науке, даёт выход к серьёзным публикациям, к серьёзным связям не только с российскими учёными, но и вообще, я бы сказал, на уровень мировой. Аԥсны Жәлар Реизара аделегациа Нальчик иаҭааит Ҟабарда-Балкариатәи Республика апарламент 25 шықәса ахыҵра иазкыз ауснагӡатәқәа аҽрылархәразы. Аныҳәатә мшқәа ирылагӡаны иазгәаҭоуп Ҟабарда-Балкариатәи апарламент ахантәаҩы Татиана Егорова лԥылара. Иара убас Аԥсны апарламент ахаҭарнакцәа рхы рыладырхәуеит аныҳәатә еилатәареи апарламент аиубилеи иазку егьырҭ ауснагӡатәқәеи. Гал араионтә еизара ақәҵара инақәыршәаны, Хьацҳа ақыҭатәи абжьаратә школ ихьӡ ахҵоуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Руслан Ражден-иԥа Кьышьмариа. Лаҵарамза 17 рзы 60 шықәса ҵит Руслан Кьышьмариа диижьҭеи. Шәахәаԥш Даур Инаԥшьуа ианҵамҭа. Гал араион аиааира ашьҭахьтәи аҭынч ԥсҭазаара Руслан Кьышьмариа ихьӡ иамадоуп уҳәар агха ухьӡом. Иара раԥхьа ашәарҭадаратә маҵзура аусбарҭа анапхгара азиуан, анаҩс акыр шықәсқәа инеиԥынкылан араион ахадас дыҟан. Иуадаҩын усҟантәи аамҭа, иҟамызт мчыбжьык ақырҭуа диверсиа-террористтә гәыԥқәа ацәгьоурақәа анеиҿырымкаауаз, урҭ ирыхҟьаны иҭахон амаҵурауаа, аруаа, ҭынч инхоз ауааԥсыра. Иахьа Руслан Кьышьмариа ихьӡ зху Хьацҳатәи абжьаратә школ иаҭааит иара иԥшәма ԥҳәыс ихшара, иҭынхацәа, иҩызцәа. Иқәгылан ицәажәоз ирҳәон Руслан Ражден-иԥа уаҩык, напхгаҩык иаҳасаб ала еснагь ргәалашәараҿ дшаанхо. Мы рады, что вы рядом с нами в этом знаменательный день, который посвящается присвоению нашей школе имени Руслана Ражденовича Кишмария. И этот человек, который внёс значительный вклад в развитие не только нашего села, но и всего Гальского района. В нашем селе есть люди, которые с уважением вспоминают его, вспоминают как доброго, отзывчивого человека. Он оказывал помощь нуждающимся людям. Ари ашкол аҟны аҵара рҵоит 200-ҩык инарыцны ахәыҷқәа, шьҭарнахыс дара рааӡалоит Руслан Кьышьмариа иҿырԥшала. Аԥсуаа ирҳәоит, ианиашьа ихаҵа шьоуп ҳәа. Иарбанызаалак аамҭа иамоуп иара апроблемақәа. Аха Руслан Кьышьмариа абра аџьабаа анибоз, аус аниуаз, усҟан ус имариаӡамызт, иахьа еиԥш абри ашкол аҟынгьы ишуҭахыз узааиӡомызт. Иахьа ижәбозар ара, аизара ҳамоуп, аха амилициа аформа зшәыгылоу ҳәа абра аӡәгьы дааӡам. Гал араионтә еизара ахантәаҩы Иури Кәакәасқьыри Руслан Кьышьмариеи акыр шықәсқәа аус еицыруан, иагьеиҩызцәан. За 60 лет Руслан Кишмария сделал очень многое, очень многое именно для не только Гальского района, но для всей Абхазии. Руслан Кьышьмариа араион напхгара анаиҭоз ауп Беслан Кантариа арахь усура данааигаз. Путь, пройденный Русланом Ражденовичем, это путь воина, путь патриота, путь достойного сына в самое сложное время, в самом сложном районе, ни разу не дрогнув, не испугавшись тех проблем, которые фактически легли на его плечи. Руслан Кьышьмариа иҭаацәеи иҭынхацәеи рыхьӡала араион анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит Жәлар Реизара адепутат Асҭамыр Аршба. Я хочу сказать слова благодарности всем организаторам, которые сегодня не забыли все достижения, всё то, что сделал Руслан Ражденович Кишмария. Ещё раз хочу поблагодарить всех присутствующих, всех гальцев с тем, что имя Руслана Ражденовича увековечили вот именем этой школы. Ещё раз огромное спасибо. Анаҩс Хьацҳатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рымчала еиҿкаан аконцерт. Руслан Кьышьмариа иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 60 шықәса. Аиааира ашьҭахь иара Гал араион напхгара шазиуазгьы, убасгьы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала ахада дихаҭарнакын аԥсуааи ақырҭқәеи реицәажәарақәа рҟны, далырххьан Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Руслан Кьышьмариа изку адырраҭара шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшра уаҵәтәи апрограммаҿы. Аҟәа ацәыргақәҵатә зал ахада аҟны имҩаԥысит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахантәаҩы, Урыстәыла асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла аскульптор Витали Џьениа иусумҭақәа рцәыргақәҵа. Иара убраҟа Аԥсны Ахада иусԥҟала Витали Џьениа Аԥсны жәлар рсахьаҭыхыҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵан. Аскульптор хаҭалатәи ицәыргақәҵа иаҭааит асахьаҭыхҩы иколлегацәа, ауаажәларра, ари аҟазара ахкы иазҿлымҳау зегьы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Шықәсы рацәала Витали Џьениа дахагылоуп Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла. Иара убас Урыстәыла асахьаҭыхыҩцәа реидгыла Шәачатәи аҟәша анапхгара далоуп. Витали Џьениа илшара рацәоуп Нхыҵ Кавказтәи, Украинатәи, Москватәи, Петербургтәи асахьаҭыхыҩцәеи аԥсуа сахьаҭыхыҩцәеи рыбжьара аҟазаратә еимадарақәа рырӷәӷәараҟны. Даараӡа иҳараку апрофессионалтә фҵамҭақәоуп иахьа ҳазхәаԥшуа. Витали Џьениа иахьа дзымбаӡеит, иҟазара здыруеижьҭеи даараӡа акраҵоуп. Аҳәаанырцәгьы имаҷымкәа сахәаԥшхьеит. Уи азын, иааркьаҿны иуҳәозар, аԥсуара уадаҩын. Даараӡа ақәҿиарақәа изеиӷьаҳшьап, иҵегь ҳаззыԥшу даараӡа ирацәаны иҟоуп, Витали иҿынтә бзиоуп. Асахьаҭыхҩы аскульптор Витали Џьениа ибзоурала ҳреспублика аамҭазы аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵақәа жәпакы мҩаԥган. Уажәтәи ацәыргақәҵа иаднакылеит 30 рҟынӡа аусумҭа. Аԥсны амилаҭ сахьаҭыхратә ҟазараҿы иааирԥшыз илшанда дуқәа рзы еицырдыруа аскульптор, Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахантәаҩы Дырмит Есыф-иԥа Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Џьениа Витали Виктор-иԥа ихҵазааит Аԥсны жәлар рсахьаҭыхыҩ ҳәа аҳаҭыр дуӡӡа. Витали Џьениа даушьҭымҭоуп Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа. Иара убас Қарҭтәи аҳәынҭқарратә асахьаҭыхратә академиа далгеит. Иҵара хыркәшаны даныхынҳә, асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҟны иԥышәа рымаидон астудентцәа. Витали Џьениа дхәыҷы аахыс асахьаҭыхра бзиа ибон, убасгьы анышәаԥшь иалхны аскульптурақәа ҟаиҵон. Гәыкала-ԥсыкала ауаҩы иҟаиҵо, иҭахны ианыҟаиҵо, убри еиҳау егьыҟаӡам. Ус салаҽырбап ҳәа аусура уи акгьы унаҭаӡом. Иааҟоуҵо зегьы еиԥшны, ҟазарала иаҳракны изыҟалаӡом, аха дара рызегьы акны урзыҟазароуп, гәыблыла узнеиуазароуп, нас ауп иныманшәалахо. Витали Џьениа дравторуп Владислав Арӡынбеи аибашьраан иҭахаз афырхацәа рбаҟақәа акымкәа-ҩбамкәа. Иара иаԥиҵахьаз аскульптура «Речная нимфа» азы 2015 шықәсазы иреиӷьу аусумҭа ҳәа иаԥҵаз апремиа ианашьоуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ирыцҵоуп Аԥсны ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиадаҿы аиааира згаз, хаҭала аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа аҳамҭақәа ранашьара. Ишәгәалаҳаршәоит, хәажәкырамза 25 инаркны 29-нӡа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла имҩаԥысуаз ареспубликатә олимпиада рхы шаладырхәыз ҳтәыла зегьы аҟынтәи 796-ҩык ашкол хәыҷқәа. Урҭ рахьтә 513-ҩык аҵаҩцәа 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рхаҭарнакцәа роуп. Урҭ рахьтә 121-ҩык олимпиадаҿы аиааира ргеит. Аԥхьахә ҭыԥқәа ранашьахеит 90-ҩык инареиҳаны. Иҳәатәуп, ари ашықәсазы амаҭәарқәа ираԥхьагылаз аԥсуа бызшәа иаԥсыуам ашкол хәыҷқәа рҟны шакәу. Убасгьы аҵаҩцәа аҳамҭақәа рырҭон агәаҳәара аазырԥшыз еиуеиԥшым аиҿкаарақәеи аусбарҭақәеи рхаҭарнакцәа. Акыр иаҳзаԥсоу ҳҵаҩцәа, иахьа даараӡа узеигәырӷьо амш, ареспубликатә олимпиадаҟны еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла аиааира згаз ралкаара шәыдысныҳәалоит зегьы. Ҩышықәсоуп уажәшьҭа Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи аминистрреи Аԥсуа ҳәынҭқарратә университети еицымҩаԥыргоижьҭеи Аԥсны ашкол хәыҷқәа ролимпиада. Алҵшәақәагьы абжьааԥны аҵкыс еиҳа ишеиӷьу умбар залшаӡом. Иахьатәи аицлабра аҟны аиааира згаз рхыԥхьаӡара уаанӡа имҩаԥаҳгоз олимпиадақәа рҟны аасҭа еиҳауп, уигьы узеигәырӷьо аусқәа рахь иуԥхьаӡар ҟалоит. 81 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит апедагогика аинститут алагарҭатә ҟәша анаукатә усзуҩ Римма Нури-иԥҳа Бараҭелиа. Лара алагарҭатә школ инаркны иреиҳау аҵараиурҭа аҟынӡа инеиԥынкыланы 56 шықәса рҵаҩыс, методист, аҵара аминистрра инспекторс аус лухьан. Лнапы иҵлыжьхьан 30 инареиҳаны аметодикатә цхыраагӡақәа, арҵага шәҟәқәа. Апедагогика аинститут аҿы имҩаԥысуаз анаукатә ҭҵааратә усурақәа активла дрылахәын. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы лгәамбзиара иахҟьаны аус луртә еиԥш аҭагылазаашьа лымамызт. Аус лыцызуаз лколлегацәа ирҳәоит Римма Бараҭелиаԥҳа ауаҩра злаз, ламысла, ҭакԥхықәрала зус назыгӡоз, ззанааҭ бзиаӡаны издыруаз ҵарауаҩны дшыҟаз. Хықәкыла лара лнапы зызкыз абри аматематика арҵара акәын алагарҭатә школ аҿы, аха убри инамаданы, убри инаҷыданы, абри аматематика ԥсышәала дырҵара, математика аганахьала ахәыҷқәа реизырҳара, рҵара аусхк арҿиара, абарҭ зегьы-зегьы методикала, наукала, дыррала, ҟазарыла дазнеиуан. Даара лпрофессионализм даара иҳаракын, лус бзиаӡаны илдыруан, аҳаҭыр лыман арҵаҩцәа рҟынтәи, дара зегьы бзиа дзырбоз лхаҭа убыс дырзыҟан азыҳәаноуп. Абри арҵаҩы, абри апедагог ҳәа рымҳәо, педагогика наука рымҳәо, абри ауаҩы изааигәара, ауаҩы ихаҭара ааӡароуп изызку, убри аганахьала лара абарҭ зегьы-зегьы, абарҭ аҷыдарақәа зегьы-зегьы лылан. Иахьа абас лыԥсҭазаара далҵит, Аԥсны аиҳабыра лусура азгәарҭахьан, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ лхын, ирацәаны аџьшьарақәа лырҭахьан, аха ҳара гәалсрыла аҭаацәа ҳарыдышшылоит иахьа лыԥсҭазаара дахьалҵыз азыҳәан, апедагогика институт аколлектив гәалсрыла адышшылара ҟарҵоит лҭаацәа рахь. Иԥсҭазаара далҵит Леон иорден занашьоу Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Дорофеи Аџьынџьал. Иара дрылахәын шамахамзар Гәымсҭатәи афронт аҟны ицоз ажәыларақәа зегьы. Изныкымкәа ахәра ӷәӷәақәа иоухьан, убри иахҟьаны игәабзиара уашәшәыран. Аибашьҩы гәымшәа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргоит лаҵарамза 18 рзы Гәдоуҭа араион Абӷархықә ақыҭан. Иахьа инаскьаҳго Дорофеи аибашьра ажәыларақәа зегьы зхаганы, даара џьабаа ӷәӷәаны избаз иоуп. Аибашьраан ахәрақәа иоуз иахҟьаны хәшәла даауан, аха агәамбзиара ихьӡеит. Хашҭра рықәымзааит ҳаԥсадгьыл зыхьчаз, ҳа ҳахьынӡаҟоу ҳқыҭа иҩызцәа иаҳхашҭуам, хашҭра рықәымзааит. Аԥсны ахәҳахәҭра аглыхратә палата аусзуҩцәа шьыжьнаҵы рмыругақәа рыманы ахақәиҭра апарк арыцқьараз идәылҵит. Дара иқәыргон абӷьыжә, ихдырффон ачықьқәа, идырхуан аҳаскьын. Апалата абзоурала аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны ахақәиҭра апарк аҿы имҩаԥгоуп аусқәа рацәаны. Амҩахәасҭақәа рҿы аплитақәа рышьҭаҵара, апарк арлашагақәа рыла аиқәыршәара, аҵиаақәа реиҭаҳара уҳәа имаҷым иҟаҵоу. Апарк арыцқьара идәылҵыз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан ахәҳахәҭра аглыхратә палата раԥхьатәи аиҳабы Геннади Гагулиа. Мулиа имоҭагьы. Атурист сезон аламҭалаз ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы апалата алахәылацәа егьырҭ аиҿкаарақәа рахь ааԥхьара ҟанаҵеит, рааигәа-сигәа иҟоу адгьыл ҵакырақәа еилдыргарц. Асубботник атәы ҳҳәозар, раԥхьаӡа 2015 шықәса уаанӡатәи ҳара ҳаиҳабы, Аԥсны ахәаахәҭра-адәылхратә палата апрезидент Геннади Леонид-иԥа Гагулиа инапынҵала Аҟәа ақалақь ахадарахь ашәҟәы ҳаҩит, абри апарк ҳара иаҳрыцқьар азыҳәан. Дара нас иҳарҭеит азин, убри нахыс ҳара абра аусумҩаԥгатәқәа амҩаԥгара ҳалагеит. Есышықәса абра имҩаԥаҳгоит аусурақәа, аҳаскьын ҳрыцқьоит, алашара аҳгеит, излажәбо ала, абра атротуарқәагьы иҟаҳҵеит. Иара уаанӡа ара уԥсы узышьаӡомызт. Исҳәар сҭахуп иҳадгылаз ООО «Премиум», аҿар наплакҩцәа рхеилак, иаарту «Амаҿ» захьӡу аорганизациа, ахәыҷтәы хәышәтәырҭатә поликлиника уҳәа убас егьырҭгьы. Арҭ зыхьӡ зҳәаз иҳадгылаз аиҿкаарақәа цхыраарас иҟарҵаз уиоуп, дара ари апарк ада даҽа ҭыԥқәак рымоуп, урҭ изларылшо рхәҷала нас идрыцқьоит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ашоура ҟалоит, аха амҽыша аҽны амш аҽеиҭанакуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, аҳауа аԥхаррагьы лаҟәуеит. Уахынла 15-20, ҽынла 27-32 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.